Momento aki ta uno hopi importante den e proceso di formacion, pasobra Aruba ta en espera di un gobierno nobo y e gobierno nobo ey mester refleha tambe e sentimientonan y atende cu e inquietudnan cu tin den nos comunidad, y no tin un mihor forma pa por tuma un inventario di tur e deseonan pero inquietudnan tambe cu tin den nos comunidad door di hiba e deliberacionnan aki cu nos ta hibando, dunando e tempo tambe na e organisacionnan pa expresa nan mes, pa asina ora cu e gobierno nobo sinta, e ta sinta cu e pensamentonan aki tambe como parti esencial di e compromiso di e gobierno. Porque men awe, cuminsando cu clero, un momento di inspiracion, di reflexion profundo, e kompas moral pa guia e gobierno. Sigur pa nos ta importante ku esaki ta e prome enkuentro awe mainta, pasobra ta pone nos na e fundamento di e motibo di servisio. E motibo di servisio ta pa sirbi e ser humano, sirbi e nos prohimo, i na momento ku nos a sinta ku klero nos a enfatisá esei i sinti tambe ku e guia i tambe konsehonan spiritual di nos lidernan spiritual lo yuda guia e gobierno nobo tambe. E konsehonan ku nos a haña awe, entre otro di Kamara di Komersio, di ATIA, di e kompanianan di seguro, di San Nicolas Business Association, di opa, ta sumamente balioso pa nos, pasobra nos sa ku komersio mester un empuhe, nos sa ku nos penshonadonan ta wardando ariba un alivio den nos komunidat, nos sa ku San Nicolas ta wardando un alivio. E kompania di seguro nos a papia ku nan riba e penshun general ku tin na Aruba ku tin su utilidat grandi, pero e tin tambe su desafionan i pa e motibu ei huntu ku kolega koformador awe nos a hasi inisio na un parti importante di e tarea ku nos gobernador a duna nos pa forma un gobièrnu, pero forma un gobièrnu tambe ku ta reflehá e sentimientonan ku ta biba den nos komunidat i nos ta hopi kontentu ku e proseso ta kanando manera ku e ta kanando na e momentunan aki. Liña asta di e institutonan ku bo ta kere ku no nesesariamente esei ta haltu riba e agenda, e tema di poder di kompra, e tema di pobresa i tambe logikamente e situashon penoso di nos penshonadonan tur a reflehá i e gobièrnu nobo su liña di pensamentu ta ku nos tin ku bai mehorá e poder di kompra, nos tin ku bai kontrolá kosto di bida i pa e motibu ei e lokual nos a tende awe ta yuda nos tambe i fortifiká e kompromiso aki. Nan mes nan lo ta uniendo ku nos pasobra mañan nos ta bai kombersá i skucha e departamento di impuesto i tambe e departamento di finansas, ku nos a kuminsá ku finansas mañan i esei ta e momento tambe ku nos ta bai haña informashon ariba presupuesto binti 25 i ta entre e koalishon, e partinan di koalishon nos tin ku mira kiko nos ta bai hasi ku e presupuesto ei pa aloká e resourcesnan, e fuentenan di entrada pa nos por atendé ku e temanan ku avp i Futuro a pone komo prioridat i nos tin ku wak kuantu spasio nos tin den e presupuesto kedando den e margennan fiskal ku tin i kuantu spasio nos por krea tambe den e margennan ei pa kumpli ku nos pueblo ku ta manera awe señor Ivo a rekordá nos tambe, penshonadonan tambe ta wardando ariba kiko nos ta bai hasi pa nan.